chciałem wydorośleć. Tato mój został zabrany do carskiej armii. Zobowiązał mnie do opieki nad mamą, Marylką, Heniem i Niunią. Wywiązywałem się z tego jak najlepiej umiałem. W 1918 roku rozbrajałem w Lublinie Austriaków. Wróciła Polska. Nareszcie tata wrócił. Był w niewoli na Krymie. Urodził się w Ładzio. Rok 1920. Następna wojna. Teraz kolej na mnie. Tato już ma swoje lata. Musi odbudować bezpieczeństwo finansowe rodziny. Major Jaworski otworzył w Lublinie punkt mobilizacyjny jazdy ochotniczej. Koledzy ze Staszica, Zamojskiego i wielu innych znajomych już się zgłosili. Todzik Wargocki jest ze mną. Boję się, czy mnie przyjmą. Nie mam jeszcze 17 lat. Boję się, że nie uwierzę w moją dorosłość. Hurra! Udało się! Jesteśmy żołnierzami! Wojenko, wojenko, wojenko!
wojenko, wojenko, co za moc jest w tobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz w zimnym leży grobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz w zimnym leży grobie? Drodzy rodzice, wybaczcie, że was opuściłem, ale wychowaliście mnie w kulcie stryja Józefa, powstańca, który oddał życie za Polskę. Muszę być godny jego pamięci. Marylko, Heniu, Niuniu, może nigdy do was nie powrócę. Opiekujcie się rodzicami i bądźcie godni nazwiska, które nosicie. Władziu, jesteś jeszcze taki malutki. Jak nie powrócę, to nie będziesz mnie jeszcze pamiętał. Jak powrócę, zadbam, żebyś wyrósł na prawego Polaka. Powiodą z okopów na
bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty. Obóz szkoleniowy. Przedsionek piekła. Dosłownie gryźliśmy trawę. Kadra nas nie oszczędzała i niemiłosiernie ćwiczyła od nocy do rana. Minął miesiąc, staliśmy się karnym wojskiem. Jesteśmy już pełnoprawnymi Jaworczykami. 15 sierpnia, zwycięstwo w Warszawie. My stoimy na linii Bugu. 18-19 sierpnia, bitwa pod Skrzeszewem i Frankopolem. My z oddziału lubelskiego, jest nas 17. Bronimy mostu we Frankopolu. Całą noc i liczne siły sowieckie usiłują się przedrzeć przez most. Robimy wszystko, żeby ich powstrzymać i pokazać, że jest nas bardzo dużo. Główne siły nie mogą nas wesprzeć, bo walczą o Skrzeszew. Wojna to piekło. Nadchodzi ranek. Od strony Skrzeszewa widać naszych. Wspierają nas. Wygraliśmy! Wrzesień. Jest już spokojnie. My stoimy w obozie.
Nagle nasze mamy przychodzą i zabierają wszystkich nieletnich. Dowódcy wobec ich argumentów nie mają nic do powiedzenia. Nareszcie w domu. Ale jest jakoś inaczej. Nie wszyscy koledzy mogą się ze mną kontaktować, bo są jeszcze niewinni. A ja jestem już dorosły. Bo wąchałem proch i krew. Nie mam też powrotu do Staszica. W przyszłości wrócę do mojej macierzystej szkoły, ale nie już w charakterze ucznia, tylko będę dbać o wychowanie mojego młodszego brata Władzia. Wrócę również do mojej szkoły, żeby zdać maturę i żeby się dalej rozwijać i służyć Polsce. W przyszłości Staszic uhonoruje mnie i umieści w gronie wybitnych absolwentów. Wszyscy traktują mnie jak bohatera i wypytują o przeżycia. A ja nie chcę pamiętać. Nie chcę pamiętać piekła wojny, ostrzału i rozlanej krwi. Powrót do wspomnień bitwy to dla mnie trauma, o której muszę zapomnieć. Ja nie jestem bohaterem. Spełniłem tylko mój obowiązek wobec Polski.
naprzód, naprzód, marsz, rębacze, broń na ramię wszak nabita. Dajcie pańkę, precz te płacze, pożegnajcie mnie i kwita. Osiwiłem w służbie włosy, czym źle zrobił, trudno to. Lecz na mostrach, ej młokosy, byłem dla was jak ojciec. Naprzód wiara, iść przytomnie, tylko wola płakać po mnie. Naprzód wiara, iść przytomnie, tylko wola płakać po mnie. Młody rotmistrz mi uwłaczył, więc mu pięścią dałem buzi. Sąd wojenny nie przebaczył, stary kapral umrzeć musi. Tak potrzeba na przestrogę, żem zimniejszej grwi nie użył. Lecz obelgi znieść nie mogę, jam bohaterowi służył. Naprzód wiara, iść przytomnie, tylko wola płakać po mnie. Naprzód wiara, iść przytomnie, tylko wola płakać. Tam do licha fajka zgasła, o nie, jeszcze już my w kole. Do szeregu czekać hasła, oczu wiązać nie pozwolę. Płakać, broń gotowa, strzelać celnie w same piersi. I niech Pan Bóg was zachowa. Naprzód wiara, iść przytomnie, tylko wola płakać po mnie. Naprzód wiara, iść przytomnie, tylko wola płakać po mnie. Rok 1921. Otworzyli szkołę piechoty podchorążych w Warszawie. Chętnych? Bardzo dużo. Przyjmują tylko frontowców z opinią od dowódców. Udało się. Będę oficerem. Będę służyć Polsce.